Yén mangkin bapa nglantur atur majeng ring padéwékan cening, sampunang pesan nyén cening surud-surud masang ané mawasta cidra punika. Lampah petani dasari. Ané kapertama patut punika anggon dasar, rikala nyén cening mabaos patut teleb napi sané patut cening baosang punika. Dharma sadu pelajahan. Ané gumanti patut cening pelajahin punika wantah sané mawasta ajah-ajahan dharma nyén punika cening. Ada punya pati kacung. Apa buin cening punika malaksana kaon sakadi mamunyah pati kacung cening raos, eda pesan nyén cening buka kéto. Ingetang jua apang melah. Buka kéto nyén pangidih bapa tekén cening, ingetang pesan nyén buka kéto cening, da pesan melampah sané nénten patut punika. Mémé becik anggon suluh peteng lemah. Gumanti pratingkah sané becik cening, punika nyén anggon cening sesuluh ngamarginin urip peteng maka miwah lemah punika. Ring Hyang Widi mangastawa. Durusang yén cening punika mamargi kamrajan, irika cening ngastawa majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sanggahing demen sapi. Sampunang pesan yén buka cening nglali sareng mrajan, nglaliang Betara Hyang Guru, maka miwah Betara sané tiosan. Pageh estian di mana? Gumanti pageh manah sané tentem punika, nika nyén astitiang ring manah buka Ida punika. Praya mitra pangtuku. Tios antuk punika nyén cening bagus, mabraya nika sané dahat mautama apang tuhu nyén laksana iraga ring jagat puniki. Napi malih yén cening marerama, sampunang pesan yén cening cukil irika, apang dan yén cening pacang keni sané mawasta tulah punika. Tulah kuring. Selara-lara temuan. Tulah uripé punika nyén cening pacang selara-lara, kelara-lara buka cening sané pacang pamitin ring urip cening. Yén kata Yén mangkin tibuka cening bagus, akéh nyén cening nandur ané mawasta kautaman nyén punika. Kata wohnya kapuponin. Sinah katah buahné punika pacang sida antuk cening ngalap buka kéto. Yén nandur kapah tur lengan. Apa buin yén cening buka matetandurané, kapah nyén cening nandur, napi buin langah nyén pepejangan ceningé punika. Kapasukani kapuput. Sinah yén ngindik kasukan buka cening, taler pacang kapah pesan rasané kapanggih, duka sané pacang akéhan panggih ban cening. Liu selak kekéwehan. Sinah buka cening mamargi ngamargiang urip, pacang akéh pesan kaselagin antuk buka kekéwehan nyén cening. Dong malu di jiwa suka sugih duka. Mangda nyén cening yukti-yukti uning, tiwas punika wénten sukané, sugih taler wénten buka duka pacang panggih cening.